kiirelt tutvustab esimese Eesti Vabariigi kõige luksuslikumalt ajaveetmise kohta toonast esinduskino Gloria Palass, mis on erakordselt kaunis ja glamuurne tänaseni. Juba üle 70 aasta on see maja olnud koduks Eesti Vene teatrile. Mõnsust tervitus! Meie tänaseks huviobjektiks on kõigepealt Vabaduse väljaku lõunaküljel olev keskne hoone, mis kannab praegu nime Vene teater, mis sai valmis aastal 1926 ja alguses polnud teps mitte teater, vaid kino. See fasaad on väga iseäralik. Et ta nagu kolmeosaline sissepääsud otstes, mis on tagasvõidlikumad, aga keskel on siis puhtast paekivist või tolomidist välja tahutud svõimast pseudoportikus sammaste ja kapiteelide akende reljeefidega ja aastaarvuga 1926 ja külgedel on veel siis sellised reljeefsid meeste pead, mis on muide välja tahunud Jaan Koort. Aga arhitekti kavandaja nime ei ütle meile mitte vähimatki, sest see on Riiast. Keegi Skujin ja tellija oli juut ja see näitab nagu sellist juudi taatlust rikkuse ja luksuslikkuse järele, mida on sellel hoonel nii väliselt kui ka seesmiselt. Ja kõik see kokkuse fassaad püüab jätta muljet niisugusest väärikast kuninglikust ajast ja vast ka kuninglikust luksusest, mida Tallinnas mõistagi napis. Kui me siseneme vestibüüli, siis võib meid juba tabada tunne, et me oleme sattunud mõne Prantsuse päikese kuninga Louis 14. sajandi lossi. Ja siin on nüüd vestibüül 8-tahuline, rikkalikult liigendatud, siit viivad kaarte alt uksed erinevatesse suundadesse. Ja vaadake, põhiline dekoor on siin arhitektuurne. Siin on marmorpõrand, triibud osutavad sellel, et ruum on 8-kandiline. Ja see sama kujundus on ka siis lakke jõudnud. Ja see stukk on enamasti kullatud, mis loob täiendavalt sellise väga luksusliku ja rikkaliku mulje. Luksuskino Gloria Palass sisustamisse kaasati ka hiljuti Venemalt Eestisse asunud akadeemiline arhitekt Aleksander Platovski, kes projekteeris mõningate ruumide jaoks ka mööbli, kuigi ta oli üldarhitekt. Ja siin me näemegi paari rokokoostilist tugitooli ja lavakest, mis ka kõik on rikkalikuma mulje saavutamiseks kullatud. Jälgime pilguga teekonda visuaalselt vestipuulist ülespoole. Ja me näeme siin, et see trepikoda on ikka ka väga tore. Rinnatised on ka kullatud ornamentaalsed viinamere kobarate ja lopsakate lehtedega. Trepikohal keskel on ka siis aken, millel on säilinud ka 1920. aastate vitraaž kaunistuse. Nii et see kõik pidi tõstma sisene ja niisugust pidulikku tunnet. Vestibüli kõrval vasakul on peegli salong. See on ka oma kujunduselt tahuline, kuid piklikum. Ja nagu te näete, seinad on siin üleni stukki reljeefidega kaetud rombid, milles on väikesed rosetid. Ja samuti nende kaarte ja ukse avade ja peeglite kohal on siis reljeefse vormiga stukk. Kaunistused, mis hõlmavad nende kohal olevaid valgeid ümeraid pindasid, kuhu tõenäoliselt siiski algselt olid ehk kavandatud mingid maalingud, mis mingil põhjusel võib-olla kokkuhoiu kaalutustel jäid tegemata. Samuti nagu ka laki, mis on ühte tooni värvitud, aga mille puhul võiks oletada, et täiuslik oleks see, kui siin oleks ka mingi vägev lae maal. 1926. aastal valminud Gloria Palassi
kinosaal. Selle kohta võib öelda kuldne saal. Sest vaadake, kui palju siin on kulda. Nii hästi seintel, nendel tapeetidel, kus on siis linnud ja ornamentid ja siis ka kõik need voolitud stukkaunistused, mis on nii hästi rõtte ja looside rinnatistel. Ja siis vaadake, üleval on seintel on vaasid ja lagi on siin nagu võlvlagi. Aga tegelikult see põlv ei ole kandev, see on riplagi, see on ülevalt riputatud. Ja muidugi ka lava on ka ikka nagu tõeliselt võimselt aktsentueeritud. Rõdukülastajatel vaheajal on siin mõnus jalutada, kus juures tõepoolest väga originaalne kujundus. Ma arvan, et nii vägevat peeglikompleksi ei leiada kuskilt mujalt Tallinnast kui siit. Seintel on maalitud vanikuid tuues siia loodust. Ja taga seinas on ka üks väga rikkalikult kujundatud kamin putadega silmailu jaoks. Kallid tänased televaatajad, juhul kui te pole Vene teatrit Tallinnas varem külastanud, tulge siia, vähemasti kõigepealt üks kord, aga ma olen veendunud, et lisaks sellele silmailule, mida see hoone ise pakub, saate te ka kõrgetasemelise teatri kunstilise elamuse osaliseks. Seda enam, et lisaks Vene teatri enda kollektiivile esinevad siin mõnikord ka külalised Moskvast, Peterburist ja mujalt, nii et Vene teatri kõrgkultuuriline osa on siin täiesti kätte saada. Nautige!